Malawian Camera. Pali nkhani zitatu zimene inuyo zakudutsani. Yes, ndiye takulondani pa Malawian Camera YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika m'dziko la Malawi komanso mayiko onse amene ali akunja. Anyway, nkhani yoyamba ndi yakuzana ndi Avitumbiko Mumba. Avitumbiko Mumba uyu akuti ndikathyali akuti ndikatakwe. Na issue, na game imene wasawera akuti ndi aukatakwe. Anyway, mutakuona kuti news yapanga cover up Zodiac yapanga cover up news yawo yoti iwowa akuti akufuna akapange handover akapereke ma ambulance ndithu akuti iwowa ndi ma ambulance ndi agula ma ambulance ndi ma ambulance iwo akuti afuna akawapereke ku Mzimba district kumene tsopano anthu azikagwisa ntchito ma ambulance yo kuti akuluakulu ndakupasani ma ambulance iwo ndikumenekoko ndikumenenso akuyimira pamenepo iwo akuyimira kumenekoko ma ambulance yo ayikapo nkhope yawo ya Avitumbiko Mumba. That means iwowa ma ambulance yo is like a campaign, right? Ndi campaign imene kuti basa akuluakulu ndakugula ma ambulance mndivotere makuti blah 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 blah. Then boom, pakapeza kuti anthu abwera kuti chachitika apa nchona kuti ma ambulance amene wawa anali ku Mzimba District Hospital. Ku Mzimba District Hospital kunali ma ambulance amene wawa kumene ma ambulance yo anali owonongeka oti amasowa ngati chithandizo amasowa okonzetsa ma ambulance ambirimbiri. Ndiye iwowa Avitumbiko Mumba adafika kuchipatala kucha nkunena kuti tikufuna ma ambulance anowatika akukonzereni. Take note. Ma ambulance atanyamula kulacha kuti akakonze anthu kumadikirira. Avitumbiko Mumba atenga ma ambulance acha wakonza bwino mmene akuonekera. After wakonza kana basi iwo afuna akapereka ku district Mzimba district komana akuyimirako zimene zikudabwisa anthu ona kuti how come Avitumbiko Mumba, how dare you mauti ena kuti apanga confirm makamaka ndi chipatala cha ku Mzimba District Hospital ndithu asimikiza zimene zizi anakafunsa kuti kuti chenjetika njani ndi kumeneko awuza kuti kunoko anthu anazabwera nzitenga ma ambulance aja and ma ambulance yoti kudaba kuti akukapereka ku district anu ake aku Mzimba District Hospital ma ambulance yo akuafuna. Anyway, this is just an allegedly. Chabwino, nkhani ya number 2 imene inuyo yakudutsani ndi nkhani yanji. Nkhani ya number 2 ndi nkhani kuza ndi Donald Trump. Donald Trump ndithu kunjako anthu ayamba kumumacha. Ayamba kumacha ndithu ma states onse. Moti ku dziko lina lililonse chimene chachitika ku America ndi it's a continent. Continent it's like mene ili Africa, like African continent. Chaba kuti mmene momo mmene tili ku Africa kuno iwo maiko anangophatikiza kuti pakhala president mmodzi mmene ndikuyikamo ma governor. Ndiyebe president nkukhala mmodzi. Ndiyoti ifeyo mmene tili ku Malawi kuno ndikuti dziko lonse la Malawi ndikuti Malawi, Libya, Jan maiko onse ku Africa kusankha president chimodzi. Therefore, anyway, kumene ku anthu akumacha akuti Trump asiye kusokoneza maubale pakati pa America ndi maiko ena komanso Trump asiye kunonga economy yawo. Trump asiye kuyambitsa nkhondo. Ndiyebe Trump pali zambiri zimene akuchita zimene zikubweretsa mantha makamaka m'mitima mwa nzika za ku America. Ndiye nkhani imeneyo ndionena kuti ndi ya imene ikuchitika ku USA ku America. Anthu amba kumacha Trump. Akuti Trump achokesa kumufunaso. Anyway, stock market ya exchange dzulo inaonekaso kuti munthu uyu akuononga kwambiri. And makampani ambiri atha kugwa na zimene akupangazo akapitiriza. Makampani ambiri atha kugwa ndithu kugwa pansi chifukwa cha ma decisions amene akupanga iyeyo Donald Trump. Ndiyebe nkhani imeneyo ndina nkhani namba 3 yomalizira
ndi nkhani yokhuzana ndi Michael Usi amene akuvina mmene mukaonelamo. Yeah, this guy is just a comedian. Amene wawa ndithu pali Tigrin tikunziwa Tigrin paja nyumba yake napya ndiyebe after nyumba yake itapya anthu oyimba anzake anapanga show kuti yayi tipange show kena kuti misonkhano zathu kuti ndalama kuti akagulire kuti katundu tinatemera pyaro ya ngati music industry ndiye zinapeza kuti ya vice president akuti nawonso akutiwa akapezeka sokonko ndiyebe after akapezeka konko then kenako pena makaya nkhulaso kumeneko nde anyway sidzoti amayankhula ziyani kumeneko nanga zinayi zogwizana ndiwo nanga zokhuzana kodi is it a politics or what. Anyway muli mosemo guys, nkhani ndimene ndeti kusireni owa kuti anayankhula zolanda kumeneko guys. Thank you so much. Mala uyene cameras. Yes, seriously, I'm not going to roast you. Yeah, komano ndimati ndingakuleza tuziwiri ndikatokasi. Yachitika ngozi moto wa Malawi unaona utambaya nayo. That is the first thing. Moto wake, that's why I'm speaking to Chair Wakifa Zachira Mnoko. Komano if you flip the coin na kuti ngozi yachitika tione kuti Tigrin apindula chani. Now people are going to come from the questions that I'm going to ask. Okay. Yeah. And please be sincere with me. This is all I'm doing. I want you to be sincere with me. Zona is very appropriate. Zoni Samayazi. Is it true? You try to dive into the problem and see what you put on that paka nakala kuti izi zilipo moto unakuwa sisonzo sapana usa kutoka ufanye kuti kama watu sika na mtu mara kama wao niko pepani musaope ila kwa tena Komaso, I want to say this. Look, Togo and Moses are going to Ntima, Mungu mvakuti zatu za wiki tikira. Malawi, camera.